ang bono tini bono bono khairok suka ang bono sarai no khai nijini konglo bo khnaya ba khna bo bono joto jaga no je kono borok phano dagi di bono bo thango je kun je sapan dagi di upini hai bagan ngo khai tai tong jau ta kono koroi buini bagan hok da hok bino ko ngo tong jau ta ba bono sarai khe bimo ka hamang bono bimo tini bono khai ngo khai hin khna ka thika hin khna khai nang bimo bono to nang ja khang boka kaijak kha kaijak ya sarai siko kala chikra ta buini ko khna suko sarai je piching thangli no ba thango nang no ko siang nin kai tam kalai bo ani sukalai nge no na rimman ta na no ani nok piching lo ko thangwa na hin lingwa be ni hin no yo hai kai botong ta sari ngan thas thangka an dukan piching amba nan para piching wa thang maya nang sukang ban jaga phana dagi de kon borok phana bona hai himbai ta usarai no hokoi hui chala ko bina abo kai kore yang je nang mani serai sibi mun je kono jaga phan dagi de ni ji ba ting dagi ja pingo phan jau boda kanan hu hai te thang tong jau ta ba bini bagan lok lai ja jau ko ke ja kusuma khang kai pharo no go mai rum tu ja ong tong jau ta abo bade bong ni kheto ro khayo kono koro ku sa kore bini chi bini bagan lai ja jau ka ha kam ma ya ke ma se ya mang si tong lai jau job nok ro kiching misik nang mani obo hai sarkar ro obo ro hai no mane naikol na nang mani kentu ban naikol mani nukjakli amti ro what one se mane borong no khai naili ate kumni je rang gana puisa ulta borno se nayo obo ro khai nu ra nu bai sari cha abo hai no na bong na yo ta sarkar nai kha gu ro no ku ja man ja kha sarkar hai te ni bong ni ku kam chung mung ko roi ja ati ta ko se ko roi ja nia sere ba hai no komar kang sa chung kha tora wo ngo kaisa chot kaisa abo bai no orang chobri nai kichi ki ko nai kichi ta ta nia sere ba ang ta nia sere sopai ja le ya kuri rong khong bu sumaya nin mung khai an mo ka soro ko abo tinen bo ano to huta no tinen to tham nai di khaba le ba kan damo dibong tho ko site ko bro chak nam le no jaga chúng je mon da te ke bi tin mali ha de bana ke phono pai thak jorawo chúng te la dino chúng te sab te la din ya te la din sikang phane haya ke chúng te subo phane je man sak sin je man sak sup pe jum te ndo jum mar mi ke pe ga to ko din thangano jum je pe ga abono abo mon nok no se blog ni secretary sini bidabiti sini vice chairman blog ni member te joto sini sikla rok sini sengkra ro jon tongbayo joto na sankisa misa khai sing bazar hadi rok lai jaka bo poidin cha rok phono hai phono sing paithak pandawo sini je bukhamantri sini je yaksok ti sungro mo subanai belai khai dukhona ka belai khai khai roka mohai jungjal mo masing jorabo ri masumia khub kosto namo